Dalamara Police Station ke parlo da thora long ki teron arong ame ka reng sali ahupo hempen chewang bom u nahut reng sali towar kok thom along men by kaching koi ajok apu cement post ke tong ahireng tang raksi adim pen hurune dedlo lasi tong sikot pen Guwahati Ajor Sundra Super Hospital along ponsi non ke silang pon bom lo lapen apu along sikit tong ajok prapjin pen operation nangji pusi doktor atum pen ningje pon तो पवन तेरन को मेंटुआर नि पेंसी एक्सीडेंट लो लगा सो तुथाक खान बचिनी गिमान नोता देबार कोना किदाम पेंसी एक्सीडेंट लो तंटे नॉन के सी चिलांग इक बम लो मा सी चिलांग कोना सी चिलांग इक लो तंटे बहुत ती कौन बखरत इक लो lapen operation jia phan kato kawe lak ke thomra suri trokep nangji puta than pon la selang le tumpen kiso ka chelang jia phan chainong biwo longle chejor et pen atangka ke long ke lak isivet puta chathan pon thu la si local mc Richard Dogby mate Karbiang Long Autonomous Council Forest Board Maipu Karbiang Long Autonomous Council CM Dr Tuliram Ronghang lapen bokajan MLA Dr Numol Momina Tumaphan nangrap vek thapusi ahupo Gopal Rong Pharpen chuning ri padopon lapen ke thekidinga Tumaphan ta nangrap dun thapusi chuning ri panthu lapen Dr Tumpen kaning je pona tengke thang ni phain ko rake thom arni si operation je phan arni hot pon Chethan pon thu alang litum ke anion ki choa phanta kasik sak thetan khangjang puta Povan Teron achor sapna rong pharpi pen pherang kya thengno nang chethan dun kasi non abangela 2,70,000 abang ni litum ki pije na hokta awar sai theglong ni delo angpar ke elit ni litum ke populo ko pisi se klam ko lasi ke theke dinga tuma phan nang rap vek thapusi choning ri padi cream lo puta nang chethan dun thu Komat ni aning kang sampen Kerap janing hang pulotang te labang so account number long kahumri Japan pachini pon account holder Romesh Rongpar account number 405544166613 IFSC code SBIN 0009864 phone number 70025222651 Berta pang dakpon dehari pen amos inki